Rada buketan ya kopinya. Adukannya biasa jalamaan. Oke, beres. Pokoknya mantap. Tunggu bentar, Bang. Saya bikinin dulu. Goreng pisang. Mantap, goreng pisangnya kurang. Suruh bikin kopi lama banget ah. Elah Bang, udah seret manten ini. Sabar ngapa Bang? Katanya tadi minta kopi agak buketan, ini buket bet nih. Mantap. Pokoknya kalau abang habis ngopi di mari nggak bisa tidur seharian nih. Gailok, nggak bisa tidur seharian. Elah, ada-ada betul warung. Bener ini bukan. Mantap dah. Ngeri dah kalau emang sampai nggak tidur seharian mah. Gila. Ada-ada bae bang warung. Panas banget. Panas.